Itu istri saya. Iya. Lagi ibu masang aja sih di situ. Enak aja gue yang disalahin. Istri masang. Iya, nggak mungkin. Emangnya saya pencatur apa pakai pasang-pasangan? Mama, tapi jangan main mata begitu dong, Ma. Enggak, Pak. Emang mama matanya cacingan ya, Ma, lupa. Nah, naik dikit dong. Lagi. Jajar nih. Jadi begini ya. Mendingan supaya enak ngobrolnya begini aja. Gimana, Dek? Jadi gini, Om. Oh. Saya minta beliin balon, ah. Saya Intel. Hah? Intel. Kalau Intel kan gaya duduknya lihat. Tuh. Intel kayak ketel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa malam ini penontonnya, tepuk tangan dulu dong untuk Anda semua. Luar biasa, tadi telah dibuka oleh Ian Kasela, dan kenapa hari ini Asti Ananta berbinar-binar sekali? Karena yakin di sini pasti nggak ada yang habis patah hati kan? Nggak ada di sini, pasti semuanya seneng kan? Harus dan pasti bahagia karena malam hari ini ngelaba berusia 12 tahun. Luar biasa, ngelaba udah ngedampingin kita semua lewat stasiun TV kesayangan kita tentunya hanya di TPI. Dan seperti apa perjuangan mereka, jatuh bangun dan sebagainya. Kita lihat ya perjalanan bos-bos aku, Patrio. Kita lihat perjalanan Patrio 12 tahun berikut ini. Salam, waduh, ada pembagian beras, Pak. Apa ini bawa-bawa? Saya lagi peneliti daripada yang mana hutan. Ah, peneliti. Ini saya setuju, silahkan Pak kalau mau diteliti. Saya mau mandi. Mandi. Itu kalau mandi jangan pakai sabun ya. Pakai? Jangan pakai sabun. Kadang-kadang dia kulitnya suka alergi. Oh. Ya. Oh. Anak saya biasanya pakai apa? Abu dapur. Maaf ya. Iya. Maaf loh. Iya. Ah. Ayo, 10.000 bertiga ya. 8.000 nih. Hah? 8.000. Ah, 8.000. Ya, sama kacamata jadi 13.000. Ini punya gua. Buat kenyataan, Pak. Jangan cuma sekedar janji-janji. Bentar, saya tidak janji. Berat. Berat. Aduh, Pak, tolong Pak, Pak. Pak, udah dong, berat ini. Masa aku dipanggil teko? Kalau aku dipanggil teko, punya adekku mangkok loh. Iya cocok, adeknya cangkir. Bawa apa jelek-jelekin supermarket sini? Gue heran, setan cuma mati gendang. 4, 3, 2, 1. Udah di sini. Luar biasa perjuangannya, udah 12 tahun gak kerasa. Masih sayangkan semua Patrio ya? Masih tetap cinta mengelaba? Kalau gitu langsung kita panggilkan jagoan-jagoan kita yang selalu bikin kita ketawa. Patrio, Mas Parto, Mas Akri, dan Mas Eko. Oh. Malam ini ganteng bener dan Mas Parto tidak bisa hadir digantikan Ariel Peter Pan. Ya. Kenapa Mas Eko? Ini sebelah Pasha Ungu. Dan belakang ini Bams. Bam. Oh, belakang ini Bam. Bam apa? Bamsat. Tuh kan, benar-benar walaupun saling mencela ya, tetap ada cinta di antara mereka bertiga. Itulah kenapa yang bikin awet, karena keluarga sakinah seperti ini ya. Selamat ya. Lah, kayak orang kawinan. Sakinah, Nah. sakinah, mawadah, warahmatullahi wabarakatuh. Metong dong Eke. Iya. Tapi luar biasa sekali lagi tepuk tangan untuk Patrio dulu. Nah, ini repot bener. Dan juga dengan hormat kita mengundang perwakilan dari TPI Bapak Ekin Gabriel. Ayo. Mr. Ekin Gabriel dari sudut kiri, Mr. Ekin Gabriel. Thank you. Selamat Bapak. Loh, kok selamat Bapak? Terima kasih Bapak. Silakan bergabung sama kami di sini. Dan apa hadiah kejutan yang akan diberikan untuk Patrio dan dari Patrio dan TPI untuk Anda semua? Mari dengan bangga kita mengundang Bapak Jaya Suprana. Ada yang akan diberikan oleh Bapak Jaya Suprana dan Bapak mohon kesediaannya Bapak. Terima kasih. Ya, ini suatu peristiwa yang sangat-sangat membanggakan bagi Museum Rekor Dunia Indonesia. Karena ini adalah suatu rekor dunia, karena memang Patrio adanya cuma di Indonesia kan, makanya ini rekor dunia. Ya. Dan memang di bumi Nusantara ini tidak banyak atau belum pernah ada kelompok komedian seperti mereka bertiga ini yang tidak tahu diri. Karena begitu banyak pelawak-pelawak yang lain yang kepingin tampil di TPI, nggak bisa, diblokir mereka bertiga ini. Ya, berarti ini benar-benar pelawak yang paling serakah di dunia di sini. Ya, karena 12 tahun mereka tampil di TPI. Itu suatu prestasi yang luar biasa sekali. Ya, jadi memang pada hari ini maka Museum Rekor Dunia Indonesia menganugerahkan piagam penghargaannya. Kita mulai dulu. Nah, pertama piagam penghargaan Muri dianugerahkan atas prestasi acara komedi dengan waktu tayang terlama 12 tahun sejak tahun 1995 sampai sekarang oleh grup Lawak Patrio dan dianugerahkan kepada manajemen Ngelaba. Nah, kemudian piagam penghargaan dianugerahkan kepada anggota grup pelawak sebagai pengisi acara komedi Ngelaba yang terlama 12 tahun di TPI. Dianugerahkan kepada siapa lagi kalau bukan satu-satunya, yaitu Patrio, Eko, Akri, dan Parto. Bapak Ibu Pak. Oke, sama Pak. Ya, ini sama supaya nggak berkelahi mereka. Dan kami harapkan piagam penghargaan ini baru merupakan permulaan. Semoga setelah ini Anda makin hebat lagi berkarya. Amin, Bapak. Dan saya harapkan 12 tahun lagi, jadi tahun 2000 berapa begitu nanti? 2019. Ya, kira-kira lah gitu ya, maksudnya. Saya akan datang lagi ke sini kalau masih hidup, ya, untuk memberikan piagam penghargaan grup komedian yang tampil 24 tahun. Oke, selamat. Terima kasih, Pak. Oke, terima kasih. Terima kasih Bapak. Selamat, terima kasih Bapak, dipersilakan kembali ke tempat. Ya, terima kasih. Bapak, Yusuf, ya, oke. Saya Pak. Ya, terima kasih. Terima kasih Bapak Ekin. Dan Mas Eko, Mas Parto, dan Mas Akri ada yang ingin disampaikan? Mungkin luapan dari hati yang paling dalam dari ketiga calon mempelai. Sebelumnya kita memberikan kata sambutan, cuman piagamnya harus kita bawa. Loh, tadi mana? Loh. Ada yang lihat nggak? Ada yang lihat nggak? Ada yang nyolong. Ada yang ngambil. Piagam. Serius loh, ini serius loh. Kita cari, kita cari, kita cari, kita cari. Wah, kemana nih piagam? Piagam kemana piagam? Ini mana nih? Mana nih? Oh. Ini jangan-jangan yang ngambil kali. Mas, lihat piagam saya nggak, Mas? Wah, orang warung kita, Mang. Mas namanya siapa, Mas? Bobon. Sampean siapa? Siapa namanya yang kencang, Mas? Bobon. Oh, Bobon. Nanyanya gak gitu kali, Mas. Coba-coba ini saudaranya nih, coba. Ini aslinya endi sih? Siapa? Kita? Iya. Indramayu. Coba, Mas, nanyanya yang bener mana? Lu bon-bon apa-apaan tadi ngomongnya? Bon-bon dulu. Hah? Bon-bon. Oh. Temennya Bonbin kali ya? Perasaan gua masih di dalam kan. Ngambil piagam nggak? Orang weru. Orang weru, kalau orang weru udah sana. Penonton. Baru dapat muri, udah dapat handphone dari SBY. Iya Pak, aman Pak, tenang. Iya. Terima kasih Pak atas dukungannya Pak. Iya Pak. Ya terima kasih doanya. Salam buat ibu ya Pak ya. Mari, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabar Pak? Iya ya, terima kasih Pak. Aduh, loh bunyi lagi. Halo, Ibu Mega, Ibu Mega. Iya Ibu Mega, iya. Oh, iya. Oh Mega Mustika. Oh, iya. Besok main dangdut lagi ya. Iya. Terima kasih. Ya. Oke, thank you. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabar? Aduh, alhamdulillah dapat murih bener. Istri cantik. Pak. Pak. Mama. Papa. Pah. Jangan bilang papa dong. Semalam aja papa nggak dikasih. Ya pastinya mama nggak kasih. Habis papa nggak kasih mama duit. Udah tahu mama mesti belanja. Mama, hidup kamu tuh tiap hari belanja terus. Tuh, itu kan udah darah mama, Pa. Tapi tetap lu luluh lantah. Jadi dikasih dong, Pa. Aduh, buat kamu apa sih yang nggak sayang? Aduh, gila. Muka kamu aja bisa buat bercermin, sayang. Makasih ya, Pak. Penonton. Desi Ratnasari gitu loh. Pak, ayo dong. Pokoknya kredit card mama udah habis semuanya, ayo Papa. Dah, yuk, tinggal di, ayo. Udah. Ini belanja dong, Pak. Aduh, gimana sih? Mama mau beli jam, mama mau beli berlian, mama mau beli kalung yang baru. Bagus banget loh, Pak. Ya ampun, kemarin aja dibeliin, kagak dipakai-pakai. Ih, namanya juga koleksi, Pak. Ih, itu karet gelang yeye nggak dipakai. Karet gelang yeye. Pak, ya Pak. Kemarin juga tuh hari Jumat dibeliin, kagak dimainin. Apaan? Itu kelomang. Di Papa mah orang ini serius. Kamu mah bener apa sih, Ma? Ayo dong, Pak. Ma, udah jam 11 lewat, jangan pegang-pegang gitu, Ma. Ma. Pak. Ma jadi, Orang mau ngomongin belanja gimana sih? Iya ngomongin belanja, tapi punya papa juga mau belanja. Maksudnya duit papa mau belanja. Iya pokoknya makanya nih Pak, kalau papa ngerasa udah nggak punya duit lagi, makanya cari dong harta karun supaya mama bisa belanja terus. Waduh, suruh cari harta karun. Iya. Ma, jangankan harta karun. Minyak tanah naik, jalan tol naik, karena siapa coba? Karena siapa? Ya pasti karena yang punya dong. Emang iya. Nanya doang karena siapa. Mama mau beli apa lagi sih, Ma? Tadi Mama udah bilang, ada sepatu baru, ada berlian-berliannya gede Kemarin nih beli sepatu baru nggak dipakai. Ih, kan Mama bilang buat koleksi itu mah nanti. Cuma ukurannya beda doang, yang kiri 39, yang kanan 40. Itu orangnya salah. Ya, Papa, Mama itu kalau mau tidur sepatunya lain, mau ke kamar mandi sepatunya lain, mau ke dapur sepatunya lain, mau kemana-mana sepatunya lain. Ya wajar dong sepatunya macam-macam. Ya, maklum kakinya palsu masalahnya. Apa-apa beda, apa-apa beda. Menghina ya. Nanti kalau Mama cari yang baru, awas loh. Mama nggak inget waktu Papa dapat kamu, Mah. Emang gimana? Ih, Papa waktu itu nguber-nguber bis, ada Mama nyangkut. Tuan rumah. Apa? Tuan rumah harusnya tahu sopan santun dong. Kenapa? Ini jam berapa? Ajudan tidur terganggu dong. Anak setan. Majikan mau ngomong jam 12, jam 1, jam 2, jangan rasa terganggu. Yang terganggu juga gua. Ngorok lu buju buneng. Karena saya sudah lelah seharian bekerja, Pak. Bekerja apaan? Mencari harta karunnya itu. Dengerin ya, bodong. Ih, bodong. Iya, aku bukan bodong. Saya marah. Anak buah saya pengawal saya dibilang bodong. Ini bukan bodong. Bukan. Ini mastur. Bukan, apa lagi? Dengerin. Kamu dibayar memang untuk kerja, enak-enak kamu tidur. Oh, maaf. Maaf, saya mohon maaf. Kenapa? Waktunya tidur, saya tidur, Pak. Ini jam berapa? Tahu diri dong, Pak. Tahu aturan. Iya, maaf. Dari tadi ngomongin belanja sana, belanja sini. Iya, maaf. Jasa aku 15 tahun, ini aja, Pak. Sempit, Pak. Sekarang permasalahan apa? Ngomong-ngomong plakat mana? Saya mau laporkan itu, jangan. Bapak ngomel melulu sih. Yang ngomel lu dari tadi, enak aja lu ngomelin suami gue. Tuh, lihat tuh, keluarkan. Tuh, keluarkan Sukabuminya kalau begitu. Pak, keluarkan. Kalau keluar Sukabuminya gitu coba. Saya mau melaporkan, Pak. Apaan? Bahwa plaket yang hilang itu, Pak. Iya. Hilang plaketnya, Pak. Iya, di siapa yang ngambil, ada yang ngambil. Belum diketemukan. Nah, terus? Saya mau melaporkan. Ya orang udah tahu plakatnya hilang, setan. Kata-katanya, Pak. Kata-katanya nih, Pak. Iya. Itu ada balai lelang yang melelang plakat itu, Pak. Hah? Ada balai lelang yang melelangnya? Nah, harganya sampai 500 juta. Oke. Sampai 500 juta. Aduh, Pak, itu pas banget, Pak, buat beli sepatunya Mama juga ya, Pak ya. Saya bilang juga apa, Bu? 500 juta, bayangin aja tuh. Saya juga mau ke sana cari nggak ada. Iya. Ya kan? Bapak ngapain sih di situ? Sakit-sakitnya apa, Pak? Ini kadang-kadang suka pegel. Oh, pegel ya, pegel. Pak, udah pernah ngeliat sumur mati belum, Pak? Belum, kenapa? Pernah main ke lubang buaya nggak, Pak? Belum. Belum pernah? Belum. Besok main lubang buaya yuk. Main ke sana? Main ke sana. Belum pernah kan ya? Korban yang ke-8 kan ya? Itu istri saya. Iya. Lagi ibu masang aja sini-sini. Enak aja gue yang disalahin. Istri masang. Nggak mungkin. Nggak mungkin. Emangnya saya pencatur apa pakai pasang-pasangan? Mama, tapi jangan main mata begitu dong, Ma. Enggak, Pak. Emang Mama matanya cacingan ya, Mama lupa. Si Papa. Ya. Bapak suka bercanda aja, ada aja yang bercanda sama istri, saya ngiri, Pak. Ya nggak apa-apa, orang ini istri ya. Iya, ya, Pak. Oh, Papa mainnya begini-gini ya. Saya ngiri, Pak. Udah, sekarang begini. Pegang-pegang ngajakin berantem aja nih. Masa kurang aja sama Mama dipegang-pegang, Pak? Dipegang apanya, Ma? Ininya. Yang mana? Ini. Nggak boleh dong. Masa begini aja nggak boleh, Pak. Nggak begini. Lu emang niat lu ya. Gua aja yang suaminya belum ngapain ciuman dulu, Ma. Udah sekarang begini. Cari plakat, Ma. Iya, Pak. Kita cari plakat dulu, Ma. Ini harta. Mau. Pokoknya cari plakat dibayarin, Mama mau beli berlian. Ini mah hartanya, matanya jelalatan dulu masalah dana. Udah cari. Kita cari, Pak. Sebagai ajudan harusnya tahu. Itu plakat ada di mana? Orang kamu di belakang saya plakat sampai hilang, orang pikirannya babar blas. Ya Bapak, Pak Saman beli celana dicuci sampai bau. Bapak jangan nyalain anak, kan anak nggak tahu. Pak Saman beli celana, celananya kegedean. Artinya? Dikecilin sama dia. Pokoknya sebagai ajudan harusnya tahu di mana plakat itu berada. Ya Bapak, kan Bapak tahu sendiri, anak udah cari-cari. Sampai kolong meja anak gini-giniin, Pak. Dapat. Ane cium lagi bau apa kagak? Kagak ada lagi. Kan Bapak tahu sendiri. Itu plakat itu sejarah hidup. Baru juga dapet. Aduh. Aduh, kekencengan saya. Makanya Pak, kalau udah tua mah jangan belagu-lagu. Bukan masalah apa-apa. Harusnya cari di mana adanya. Ya entar dulu ya, Anda lagi nyari. Plakat itu sejarah hidup, penghargaan. Dapat mana? Pokoknya saya nggak mau tahu. Kamu harus berusaha untuk mencari plakat itu. Kalau nggak, gaji kamu 3 bulan saya tambahin. Alhamdulillah, Pak. Orang kaya kalau marah begitu. Orang kaya kan saya kerja baru 1 bulan. Oh. Mami dari mana, Mi? Apa? Dari mana? Apa? Mami dari mana? Ini apa lagi? Ya, tangannya begini. Ambilin barang belanjaan. Kirain suruh megangin tangan. Mami, mami biasa manggil Umi. Mami, sombong banget sih. Duduk. Iya, Mi. Hah? Ah, iya, iya. Habis dari mana? Lah kan yang saya tanya saya begitu. Saya tanyanya begitu barusan lah. Situ nanyain saya. Oh, Papi nanya sama Mami? Iya, Mami. Mami harus jalan-jalan. Sini. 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 Ibu, Ana mau nanya nih, Bu. Apa? Sebagai pengawal Bapak Parto, Ibu belanja habis shopping di mana, Bu? Makanya saya mau kasih tau Bapak sini. Iya. Kamu selingkuh. Hah? Kamu. Hah? Kamu selingkuh pasti kan? Aku dapat telepon tadi. Datang marahin saya. Iya. Emang kurang ajar suami saya. Emang gak tahu diri dia. Pikir kan? Orang dia pikir, alah, aduh. Emang kurang ajar. Apa? Ini handphone yang beli kemarin ya? Kamu pokoknya kamu pasti selingkuh. Kamu menuduh saya selingkuh, tahu? Macem-macem aja sih. Emang itu buat apa fungsinya, Papi? Action. Kamu tahu-tahu menuduh saya selingkuh, itu dapat kabar dari mana? Dari mata Ben. Hah? Oh, kamu ketuaan. Eh. Salah. Oh, kamu ketahuan. Berani salahin? Berani salahin? Nggak. Mau dipecat? Mau dipecat? Mau dibalikin ke kandang? Hah? Mau dibalikin kandang? Jangan begitu, anak manusia, Bu. Udah, Mami sini, saya mau ngomong. Mami sini, Papi sini. Papi sini. Kalau saya ke situ ntar ngalingin kameranya. Kemarin, Pak. Hah? Ada Pak. Apa? Sama tukang kredit dipegang-pegang. Ngomong pakai bisik-bisik. Sama apa tukang sini? kredit dipegang-pegang, Pak. Siapa yang pegang-pegang? Tukang kredit. Dipegang-pegang sama? Sama tukang kredit. Lu lapor bagaimana sih? Tukang kredit megang-megang, Pak. Istri saya? Megang-megang dagangannya. Nggak mau tahu. Bukan masalah apa-apa. Gue kirain kacamata gaya, kacamata ini lamur. Lu tahu kan gue udah susah ngomong kan? Pagi satu linting, siang satu linting, sore satu linting. Itu ganja, Bang. Kaung. Aduh, Bos, apa kabar? Jangan panggil saya Bos. Yang benar? Itu suara kentut pales. Papi, pengen kayak Bos Akri dong. Pengen bagaimana? Punya pengawal nginging, no. Pengen dong, Papi. Yang begini-begini otaknya loh. Nah. Oh, tokcer. Soak. Tolong kasih tahu. Jadi begini, kamu Maaf, siapa? saya nggak suka tahu, saya suka tempe. Tolong kasih tempe. Emang kita tukang pecel? Woi. Saya Intel, jangan dimarahin. Saya Intel, saya gampar. Oh. Mana Marahin bos saya ya? Enggak. Kamu jas pergi pegang senter. Pila, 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 pila. Laporan, kasih tahu laporan. Jangan sampai gue nyombong. Kemarin botol gepeng 10. Waduh, diminum semua, Bos. Gue tukarin abu gosok. Kasih tahu. Punya bos gembel amat sih. Jadi begini Bapak Parto, soal plakat itu sedang saya telusuri. Gua malah capek ngomong sama dia nunduk. Nah, naik dikit dong. Lagi. Jajar nih. Jadi begini ya. Mendingan supaya enak ngobrolnya begini aja. Gimana, Dek? Jadi gini, Om. Oh. Saya minta beliin balon, ah. Saya Intel. Hah? Intel. Kalau Intel kan gaya duduknya lihat tuh. Intel kayak ketel. Terus gimana masalahnya? Masalah plakatnya itu sedang kita telusuri. Feeling saya mengatakan dekat-dekat daerah sini. Jangan cia-cia aja. Terus? Jadi kamu ngomong dong, kamu diam saja. Kamu bos saya. Hei, bos. Bos, anak gua nyuruh-nyuruh. Gue bilang gue udah nggak kuat, lu tahu sendiri kan. Lu nggak tahu gue vokalis azan. Bos suara begitu bau bangke, bos. Orang gue sarapannya 3 kemarin ayam mati. Oh. Iya. Mainnya sama yang 250-an. Ya. Oh, ada surat. Ya udah saya terima. Dibaca ya. Iya. Alhamdulillah anak ada temennya. Ya udah, terima kasih ya. Dibaca ya. Terima kasih apa? Terima kasih apa? Gak bakal dibaca surat lo, dia buta huruf. Pergi, pulang. Masalah apa? Pulang, Masalah apa? Pak. Ngapa? Penonton! Hari ini saya bangga, penonton-penonton saya hebat-hebat, ada artis-artis. Waduh tuh kelompok Niji. Ada lihat, giring ayam. Oke, tapi ngomong-ngomong mana? Nah tuh yang pakai topi juga keren tuh. Topi sama gigi sama-sama mancung. Gitu. Ini ngomong-ngomong kemana istri? Janjian tadi katanya dari tadi pipis nggak datang-datang, kemana sih istri? Aduh, mana ya? Mama. Papa. Pa. Padahal nama aslinya Halimah. Sini, ditungguin katanya pipis. Katanya Papa mau nungguin di depan lem itu, di depan pintu. Ditungguin di depan pintu, ada yang cakepan yang ngikut. Ya enggak, Ma. Gimana sih sama istri? Iya enggak, kan kamu yang paling aku cintai saya. Ah, yang benar. Kalau begitu beliin berlian dong. Ih, dari tadi berlian mulu. Otaknya berlian. Iya, makanya aja. Cepet dong, Pak. Ih, Papa ya kalau ngelihat istrinya cantik, nggak mau ya. Kamu ngeluarin duit. Giliran istrinya jelek nyari yang lain, kan mama yang rugi. Ya, abis gimana? Laki gitu loh. Iya, Ma. Mendingan laki loh, Ma. Aku mendingan bilang laki gitu loh. Daripada aku bilang, gue perempuan gitu loh. Coba kayak apa, Ma? Papa jangan gak gitu enak dong, dong, gila orang udah bilang, ih vokalis ungu Pasha gitu. Iya. Vokalis apa, Pak? Papa, vokalis ungu Pasha. Bukan, Masya. Ih, orang bilang. Iya, Ma. Papa ya udah pokoknya gimana caranya dapetin harta karun, Ma, supaya Mama bisa belanja nih. Ma, kok semuanya pada bergoyang, Ma? Mas. Suara apa, Ma? Bentar, Mama udah tua. Coba sekali lagi, Ma, coba, Ma. Nggak mau. Coba, Ma, coba. Aduh, tang dindeng, din, tang dindeng. Anangen, anangen. Mah, ini yang nyanyi ini mah. Pak Dadang, Pak Dadang. Pak Dadang. Udah nggak lagi, udah ketemu. Oh, Pak Dadang udah ketemu. Sekarang nyarinya Bu Dadang. Oh, Bu Dadang. Iya. Oh, hati-hati kalau nyari Bu Dadang, ntar masalah lagi di infotainment. Pulang nih gue nih. Ngomong-ngomong, ini ngapain? Enggak, gue dengar-dengar lagi ada orang yang mau nyari peta buat apa, plakat gitu. Ih, lah dia tahu lah. Pelan-pelan ngapain? Kuping kayak dari rumah sakit THT. Ayo, Pak, tanyain. Ini Ian, Ian. Bukan. Ian. Kenapa? Ian Kasela. Ian, ntar dulu, nanya dulu. Ian. Ian bukan sih. Ntar dulu. Ian bukan sih. Terus. Ian. Bukan. Bukan. Penonton, maaf. Punya suami keren tapi bego. Dari tadi sama Ian Kasela ya. Enggak. Waktu itu Mbak ini naksir Mas ini gimana sih? Bisa. Orang dia naksir dia, dia naksir saya. Itu belum minum kopi, matanya masih tidur. Kondisi nggak sadar. Iya. Nggak, kita kembali ke pokok permasalahan. Iya. Ini kenapa mesti dibegini-begini sih, Mas? Emang ini penting ya? Bisa dibuka. Oh, sangat penting ini. Ini peta yang menentukan di mana letaknya plakat itu berada. Lagi dicariin, bener sama teman-teman itu. Teman-teman bilang, mana peta, mana peta. Itu bener. Itu mah Dora, tuh. Oh, Dora ya. Si Bapak mas suka malu-maluin. Harga berapa? Enggak, kira-kira berani berapa coba? Saya... Berunding. Mau berunding? Enggak, ini mau bisik-bisik. Mau bisik-bisik. Lagi berunding. Orang-orang biasa bisik-bisik dari kuping ke kuping, kita dari mulut ke mulut. Coba. 500 juta. 500 juta. 500 juta. 1000. Yang penting itu harus ditawar dengan mahal, Pak. 500 juta. Berapa coba? Berani. Saya bayar, Pak. Ini yang pasti sudah pernah ditawar 400 juta. Tuh, Pak. Innalillahi. Siapa yang meninggal? Enggak, cuma model kayak trio macan gini. Ya salah. Jangan lihat kulitnya, lihat dalamnya. Iya, cepet. Pakai kartu kredit. Masih berlaku kartu kredit. Didi. Udah ini paling penting. Ya. Oke, ini saya bayarin ya. Oke. Ini asli nggak? Oh, asli. Masih ada isinya nggak? Wih, ada. Pokoknya digesek, diketek, dapet dah. Oke, ya. Masih ya? Iya. Tapi lumayan. Mau janjian sama siapa sih suamiku kesini? Halo. Perempuan mana lagi? Apa kabar? Baik. Nggak show? Hah? Lagi nggak show? Sama laki sekarang suamiku. Lu main sama laki aja, nggak ngeliat tuh ya. Lagi? Saya sering lihat sampean nih. Di mana coba? Lah terminal. Ngapain? Apa sih? Papi malu-maluin. Kok tahu sih? Kok tahu? Yang suka di TV? Itu yang suka di TV, Papi malu-maluin aja. Jangan kelihatan kalau kita nggak punya TV. Satu panggung, gimana sih? Pernah di TV ya? Enggak. Yang disidik. Papi tahu? Iya. Lintas 5. Oh. Dek, ini saya... Enggak, ya aku dengar. Orang-orang lagi butuh peta ya. Peta, lagi nyari peta. Katanya ada yang ingin plakat begitu. Iya benar. Saya kan punya plakat, jadi saya mau ceritain. Namanya siapa dulu? Nama saya Ian. Iya siapa namanya? Iya. I-A-N. Ian siapa namanya Ian? Ian? Enggak, Mas siapa ya? Mas Ariel ya? Wah, suka begitu. Enggak, nanti dulu. Mas. Maaf ya, Mas. Suami saya jangan dipuji. Suami saya jangan dipuji. Kalau dipuji ketombenya rontok. Sering nonton TV dia. Enggak. Ini sering nonton TV ya? Ya, saya tahu. Mas Ariel mau peta? Ya, saya lagi nyari peta begitu. Tolong ambilin sekarang dong. Tunggu sebentar. Papi. Yang, sini Yang. Papi. Itu siapa itu? Heran deh, itu tuh orang yang bisa bantu kita. Heran deh Papi nih. Di dalam sini terletak waduh. Alamat-alamat ya. Alamat di mana tikungannya di sini kiri kanan itu nanti ada plakat itu sendiri. Jadi Bapak berani berapa bayarnya? Waduh. Kalau masalah berani, situ sebutin aja. Jadi berani berapa nih? Hah? Situ sebutin aja. Situ nantang. Hah? Ya, ini. Ngapain sih? Maaf. Istri saya bekas tukang onde-onde. Dulunya. Seriusan dong. Iya. Saya yang pasti saya lagi ngejual ini peta. Aduh, saya nggak berani mahal-mahal. Seharga cincin saya aja ya 14 miliar gimana? Tadi sudah laku. Bukan sudah laku dong. Barang masih ada. Tadi ada yang nawar. Ini peta. Udah ada yang nawar 750 juta. Ya. Banyak amat ya. Kasih kita. 1 miliar. 1 miliar. 1 miliar. Ada barang, ada duit, ada barang. Oke, nggak masalah. Bayarin, Papi. Kita ambil. Nomor rekeningnya nanti kalau nggak kita kasih encek ya. Encek? Ya, encek. Sementara enceknya lagi digelodong. Oke, udah aku tunggu deh. Ya. Bener ya? Bener ya? Iya, serius ya? Serius itu pasti. Padahal kita kan nggak punya rekening bank ya, Papi. Terserah lah, biarin orangnya. Jangan dilepas dulu, jangan dilepas. Bos. Nggak sih? Iya, dia gue tahu dia. Saya tahu, Mang Jajang. Bukan. Yang saya lihat, Mang Jajang, au. Mang Jajang, au. Bukannya itu. Lu malu-maluin aja lu. Oh, bukan ya? Ian Kasela. Mau peta? Ian K. Udin. Hah? Mau peta? Iya, Bos. Kita perlu kita itu. Ada. Gila, dia panjangnya sebelah sini. Gua sit, ntar dulu. Sit tuh berani ya, Mas? Waduh. Asik tuh, lagi. Pakai gendang. Tunggu dulu, kalau situ butuh peta. Tunggu saya ambilin ya. Bos, udah mendingan ambil aja. Jangan so tau lu. Yo, duit setoran kita udah megang, Bos. Nih. Dia berapa? Bayar. Bayar. Mau bayarin berapa? Kalau muka kamu dihargai, saya bayar. Diem-diem gabah. Ini muka. Iya emang gabah. Bunda mandir. Lu kesana lagi. Coba. Lu balik lagi, gua ayak lu. Udah Bos, bayarin aja, cepet nih. Kira-kira berapa mau dijual? Situ berdua beraninya berapa? Kalau dunia dijual juga kita bayar. Gua tuh berdua tahu banget, gua orang yang paling benci sama duit berapa aja gua nggak hitung. Kasih. Aduh, gerah nih. Belagu banget lu. Jajan aja sukro. Ya, lumayan lah daripada enggak. Dari tadi tuh cuman cek dan cek. Nih. Oke. Gua kasih deh lo. Ayo Bos, kita kabur Bos. Apa sih dia suling? Bentar lagi ada pemeriksaan orang-orang jelek. Udah kita kabur Gila. aja. Parah. Hari gini dapat duit banyak. Bener tuh. Lokasinya mah di mari. Iya, Papi. Ih, Papi mah. Loh, papa. Manja amat. Papi. Asal jangan salah sebut aja lu papi. Papi lama-lama sapi lagi. Lihat nih ya. 3 ke kanan. Tuh, 3 ke kanan. Menurun dulu dong 3 kotak. Terus 2, ini 3 ke kanan. Tuh 2, 3. Terus 3 ke kiri. Kok susah banget ya? Malah ngangkang begitu. Ini saya lihat. Enggak seriusan, Papi. Kita lihat. Papi di situ. Ayo, siapa yang maju duluan? Capcus, Papi. Iya. Hei, Papi duluan. 2 ke depan. 2 ke depan. 1, 2. Nah, 3 ke kiri, Papi. 3 ke kiri. Kaki kanan ke kiri. Kaki kanan ke kiri. Kaki kanan. Ya. Terus kaki kiri. Kaki kiri. Ini kaki kiri tugasnya buat apa orang? Ke kirinya ini. Enggak, kaki kanan ke kiri 3. Kaki kanan ke kiri. Kaki kiri. Kiri aja udah. Ada tulisannya, Papi. Kaki kanan ke kiri 3. Iya. Kaki kiri ke depan 4. Ya. Tangan kanan ke kiri. Tangan kiri ke. Gua bisa salah urat ini. Ini demi plakat, Kang. Ini udah paling benar ya, Papi. Daerah sini nih. Kamu ketahuan. Percaya aja. Papa, kita kesini bukan mau nyari orang kayak beginian. Kita mau nyari harta karun. Yang lebih penting harta karun. Orang beginian Mama, banyak di toko. Ini bukan orang, Mama. Jadi? Ini ketoge sayur. Sini tisu toilet. Tisu toilet. Ya lo isinya. Ini apa ini maksudnya? Cari ini. Itu tadi. Harta karun. Harta karun. Iya. Kenapa sih Pak? Aduh masih muda juga udah lupa-lupa deh. Oh. Coba maaf Pak. Saya pegang ini sama istri Bapak. Ini istri Bapak kan? Iya. Pak Eko pegang itu sama suami saya. Terus? Maksudnya? Musik! Gelo ya. Oh, ini punya trio macan begitu. Oh, punya trio macan. Yang bener sih. Coba dong. Musik. Iya. Ya kan? Ya kan? Bener. Coba lagi. Bangsa masa sih. Oke, itu dapat peta juga. Saya dapat Iya, peta. Pak. Coba Pak. Lah kok sama begini petanya? Loh. Katanya punya kita cuma satu-satunya. Ini juga cuma satu-satunya dia bilang. Lah punya kita satu-satunya kita doang yang beli kan. Ya ini juga satu-satunya. Bapak yang beli kan. Emang masing-masing punya satu kan? Emang kalau punya dua cacat. Gimana sih? Ya. Punya kamu satu. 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 Punya saya satu. Punya kamu? Lu malah ketawa. Ini malah cengar-cengar begini yang berdua. Enggak, ini kita nanya realistis. Ya. Punya kamu berapa? Satu. Punya saya? Satu. Punya kamu berapa? Tergantung Bapak mau nanya sebelah mana. Saya nanya aja Pak istrinya Pak. Iya. Tergantung sebelah mana. Kalau yang sebelah kelurahan berapa? Oh. Udah Pak ini cari cepetan, Mama mau belanja. Ya Allah, Mama belanja mulu. Pak cepetan, Ini Bapak lagi cari hitung, Bapak. coba. Coba. Mah, kita ke lurus, Mah. Ya lurus. Lurus. Kita ini, terus kita belok mundur, kanan. mundur. Kita mundur. Iya. Oke. Coba Mama lurus, Papa lurus, Lurus, maju. Pak, Habis gitu Papa ke kiri selang. Petanya kebalik. Nih, gini. Oh, mundur juga. Maju berarti. Tolol. Saya kebalik, maju saya. Oh, saya mundur. Ya. Maju. Dua langkah Dua ke depan. langkah ke belakang. Gerak. Ya, dua langkah. Papa dua langkah ke depan. Kamu dua langkah ke belakang. Papa satu langkah ke kiri, kamu satu langkah ke kanan. Kita pulang aja napa? Nah, habis itu Papa mundur satu langkah, kamu Saya mundur. maju iya, satu benar, langkah. benar. Cantik, cantik Terus kok. udah gitu bilang dah, skak ster. Baca. Wis. Wis. Dua langkah ke belakang. Di depan. Yang belakang ambil air wudhu, imam depan. Nggak boleh gitu. Yang rapi, Oke, sapnya dilurusin. Pak, ini mau cari harta karun. Iya. Ini kok petanya Kok sama petanya semua? sama sih? Iya. Ini peta apa sangsak semen sih ya? Ini kita beli 500 juta, kamu beli berapa? 1 miliar. 1 miliar. Kamu? Saya 2 M. Hah? 2 miliar? Ember recehan. Jadi gimana nih Pak nyarinya Pak? Kok bisa begini sih? Ini harta karun, ini harta Maman Udin. Pak, siapa tahu petanya nyambung Pak, coba Pak. Oh iya, nyambung, bener, Pak. nyambung, coba nyambung. Sambungin Pak. Coba. Ya Allah, malah kayak gambar Garfield. Iya. Tuh, bener kan? Petanya nyambung. Tuh, biasanya kalau dapat gini di TV-TV teriak, berhasil, berhasil, berhasil gitu. Gue Jerman, Jerman, Jerman. Kurang satu lagi nih. Gue... Ini pasti ketemu nih pasti nih. Pasti punya kita ketemu nih. Pasti. Lepasin. Sebentar, kenapa? Ini kenapa ini? Terusin. Itu tadi. Ya. Selamat malam, Pak. Sebentar. Selamat malam, ya Pak. Ternyata mereka semua ini sindikat pencurian plakat. Hah? Oh, bukan. Saya mah vokalis Mang Jajang, Mang Jajang. Oh, ini sindikat pencurian plakat. Betul. Waduh, ini tidak... Wah, pencurian plakat. Nenek, jatuh. Jadi mereka berdua salah, Pak. Ini siapa namanya, Pak? Ini saya yang setelah saya lama saya incar. Mau nanya. Ya. Oke, ini pencurian plakat. Betul. Berdua ini. Ini Pak. Sini. Ini Pak. Kamu yang ngejual tadi, ngejual petak. Kamu begitu ya. Bentar, sebentar. Saya mau nasihatin dia. Kamu gitu ya, nggak punya grup malah jadi maklar plakat kamu ya. Oh. Bukan, jadi ini otaknya nih yang kecil ini nih. Aduh, udah gede mau dibohongin. Oke Pak, tangkap berdua Pak. Udah tangkap Pak. Tangkap, tangkap. Dibohong.